Okay, pengalaman di Shah Alam. Ini sebagai perkongsian untuk tanda kita lekat atau mendekat, dekat atau lekat. Kedai itu dikendalikan oleh orang bukan Islam. Siap gambar macam-macam. Bahasanya pun bahasa Tamil kita kata. Masa awal dia buka, tak ada yang masuk, tak ramai orang masuk. Tapi akhirnya ditambal semua bismillah, dia tampal semua ayat 1000 dinar. Yang pakai tudung tak pakai tudung sama masuk. Bukan kita nak buruk sangka, tapi kita nampak, kita rasa tengok itu ada bismillah tu, mesti Islam, mesti halal. Okay? Padahal mereka kadang purely Hindu. Okay? Ini pengalaman juga bila hari Jumaat ni pernah cerita ke mungkin sebagai ulang tayang. Hari Jumaat 4-5 orang di dalam restoran. Saya kata nama restoran. Saya kata masjid di depan adalah dalam tak berapa meter je daripada masjid. Dia kata, why you are here? You supposed to be there. Sebab kedai makannya kedai makan Islam. Ada 5 orang, 4 orang, 5 orang begitu. Kenapa anda tak pergi sana? We are not Muslim. Tapi bekerja di kedai makan orang Islam, tukang masaknya, tukang bakar ayam segala bangga, pakai tembayannya, pakai roti macam nannya dan sebagainya. Kita kadang-kadang dekat tapi tak lekat. Tolong ingat hari ni satu ungkapan itu paling mahal. Boleh? Saya nak mendekat atau nak melekat? Kalau mendekat dengan dunia, mati. Betul? Melekat dengan suami, ya Allah, saya dah buat semua yang terbaik, tapi dia tak sayang saya. Nangis tak? Maka mendekat dengan manusia, dengan melekat dengan manusia, yang mana sengsara? Mendekat itu mungkin bahagia, tapi kalau melekat, sengsara. Dia tak peduli saya, tak menghargai pengorbanan saya. Tak, banyaknya taknya, betul? Sama juga melekat dengan anak saya. Kalau tak ada anak saya tak tentu hidup. Betul ke tidak? Betul ke tidak? Itu mendekat ke melekat? Bila kita melekat dengan manusia, hujungnya mesti sengsara. Ya, mesti sengsara. Sebab bukan semua orang boleh bagi apa yang kita mahu. Bukan semua orang boleh bagi apa yang kita impikan. Bukan semua orang boleh baca apa dalam minda kita. Siapa yang tahu kita? Siapa yang tahu perasaan kita sekarang? Siapa yang tahu kita lepas ini nak jadi apa? Ini kekuatan. Jadi itu yang kita kata mendekat atau melekat. Jadi kalau yang melekat dengan Allah, sentiasa tanya kedai ni macam mana, baju ni macam mana, rumah ni macam mana, makan ni macam mana, datangnya dari mana. Banyak bertanya sebab yang lekat pada kita hanyalah Allah. Kenapa kita bertanya? Jadi kalau anak, sebab itu kita kata semua kita akan ditanya. Itu garanti. Betul? Sebab itu kalau anak meragam, kita akan ditanya, suami akan ditanya, nenek akan ditanya, datuk akan ditanya, keluarga akan ditanya, jiran akan ditanya, siapa saja yang tengok budak ni. Kalau budak ni benjol, budak ni meragam, semua orang akan ditanya. Tak payah kata itu bukan anak kita, itu jiran je. Itu jangan. Sebab kita satu jamaah, satu karya. Ini pun yang kita nak ambil kekuatan, bahawa kalau kita datang masjid, orang tak datang masjid, kita buat tak tahu. Jangan. Salah tetap tegur. Tegurnya itu yang mahal. Latih diri tegur dengan rasa bahagia. Latih diri tegur dengan penuh rasa ikhlas. Kalau tegurnya marah-marah, tandanya apa? Pertama tak ikhlas, kedua orang itu tidak di hatinya. Tanda orang sayang kita, kedak dia tegur kita lembut-lembut, santun-santun. Kita baik. Tapi ketegur, oi. Itu mana orang itu tidak ada di hati. Itu sebab yang kita kata, kalau kamu berdoa dengan Allah, berdoalah bisik-bisik, sebab Allah faham semua bisikan kita. Yang kamu ungkapkan, yang kamu tidak ungkapkan, tetap Allah faham. Itu satu pengenalan untuk pagi ini. Tajuk utama kita musibah. Betul? Musibah itu berkah apa ke tidak?
Artinya kita kata dia merupakan satu nikmat atau merupakan satu bala, satu kesulitan, satu bebanan, satu tekanan. Maka kita nak bangun balik, kita kata apa maksud musibah? Tekanan. Artinya musibah apa saja yang kita tak sanggup terima, itu musibah. Kita tak suka seterima, kita tak sedia menerima, tak terfikir di kita. Betul? Artinya benda yang kita tak sukalah lebih kurang. Boleh nampak? Bila ada jumpa benda yang kita tak suka, kita tak berkenan, kita tak nak tengok, kita tak nak sebut, itu namanya musibah. Jadi kekuatan yang nak dibangun, setiap manusia ni ada tak yang tak jumpa musibah? Wajib, betul? Setiap kita yang nama manusia, apalagilah hamba Allah, betul? Setiap manusia pasti akan dapat musibah. Itu sudah dijanjikan oleh Allah. Sebab itu kita kata Al-Quran surah Al-Imran 186 yang bermaksud kamu sungguh-sungguh akan diuji. Tu Allah ada kontrak, kamu sungguh-sungguh akan diuji. Diuji maknanya kamu lulus ke gagal, betul? Jadi jangan takut, di dunia ni ada banyak ujian. Kita dah habis pressure, tak ada ujian dah. Sampai nazak besok masih ada ujian, kerana kontraknya iblis. Aku akan kacau anak Adam dari atas, dari bawah, dari kiri, dari kanan, dari depan, dari belakang. Aku tidak lepas mereka. Sebab itu aku nak minta umur panjang sampai hari kiamat. Ya Allah, ini kita paling bimbang. Kamu akan diuji dengan harta kamu. Pertama dengan diujinya kita. Uji apa yang ujian yang paling kita tak nak, tak suka? Sakit, betul? Siapa suka sakit angkat tangan? Paling sikit sakit hati. Apa sakit yang paling sakit? Bila sakit hati, mana hatinya bersih ke tak? Jadi kalau dapat sakit apa lagi yang kita paling takut? Sakit hati, tak ada duit. Ya Allah. Sakit otak. Apa sebab? Bila sakit otak dah tak waras dah tak boleh buat apa. Betul? Sakit hati kita sedang digenggam iblis, dibasuh iblis, disembur iblis. Sebab itu latih diri untuk tidak banyak sakit hati. Sebab itu orang tenang itu kuncinya apa? Syukur. Ya Allah, aku baru dapat sakit gigi, orang tu kencing manis reput dah. Okay? Artinya membandingkan kita dapat tidak begitu besar. Jadi kalau kita melihat Allah dah janji kamu pasti akan diuji, bermakna tak boleh lari. Kalau dapat musibah, kenapa saya yang kena? Boleh tanya lagi tak? Tak boleh kena. Harta saya, kenapa rumah saya yang kena masuk pencuri? Okay? Kenapa saya yang kena ragut? Kenapa beg saya? Kenapa kereta saya kena langgar? Kenapa anak saya begitu begini dan sebagainya? Betul? Maka semalam satu WhatsApp keluar yang Zumi kongsikan. Orang tu tinggalkan rumah. Okay, baca ayat apa? Hanya ayat 9 surah Yasin. Pencuri masuk lumpuh dalam rumah dia. Ini kalau yakin, seyakin-yakinnya. Okay, Yasin. Apa dia ayat 9? Waja'na min baini aidihim saddaw. Tolong apa? Walaupun nak tinggal ke rumah, pergi pasar je, bacalah. Mudah-mudahan Allah bantu kita, lindung kita. Kamu akan diuji anak kamu akan diuji semua yang kamu ada lah. Apa yang kamu sayang paling banyak, kita kata harta. Ujiannya apa? Sedekah. Ujiannya apa? Zakat. Ujiannya apa? Fisabilillah. Jadi maknanya ujian-ujian yang Allah bagi itu melalui peraturan-peraturan dari Allah. Siapa yang ada harta tapi berat untuk sedekah, berat untuk buat fisabilillah, berat untuk bayar zakat, bermakna dia sedang diuji dengan hartanya. Dan harta itu tidak akan membuat dia bahagia. Kerana Allah kata kamu bukan dapat untuk simpan, tapi dapat untuk memberi. Jadi kalau kita kata dapat untuk memberi, maka kita tidak boleh berhenti dari
memberi. Okey. Kemudian kita ambil kita ujian itu juga adalah sunnah kauniyah. Ni Allah pesan surah kauniyah, maknanya apa? Semua orang mesti akan diuji. Itu kita kata. Kalau kita tengok surah Imran 186 bermaksud kamu benar-benar akan diuji pada harta dan diri kamu. Jadi kalau kita yakin sungguh-sungguh dengan ini perintah Allah, ini penyataan Allah, mana senang ke susah hati dapat ujian. Kalau anak kita nak masuk ujian senang hati, agak-agak bagus tak jawapannya? Kita baca Yasin, tahlil, saya hajat, noneh. Nak bagi budak tu lagi tertekan. Kenapa solat hajatnya nak ujung-ujung? Kenapa tak awal-awal? Betul? Kenapa Yasinnya masih ujung-ujung, tak ada awal-awal? Ataupun sepanjang, betul tak? Jadi kita juga sudah membuat anak kita keliru. Okeynya nak jumpa Allah ni tunggu nazak-nazak baru jumpa. Tunggu perisa baru ada Yasin, baru ada solat hajat. Sedangkan kita berhajat dengan Allah setiap masa, setiap saat. Sebab itu anak kita bila nak perisa, ya Allah, sengsara je setengah mati. Betul? Maka kita belajar. Kalau kata abang adik, kalau nak senang belajar, nak mudah ingat, nak lapang, mula sekarang. Katalah mula tak kata 5. Okey, mula tak kata 5 Januari, Februari. Mak ayah mula solat hajat minta dengan Allah. Betul? Mula dengan tahajud. Kerana kita bantu dia dalam bentuk begitu. Siapa bantuan paling besar? Allah. Tapi kita minta siapa? Pergi tuition sana, tuition sini, tuition sini, tuition sini. Ni kata tuition tu bagus. Habisnya pusat tuition anak kita pergi. Tak letih dia buat. Okay? Kerana kita banyak bergantung kepada manusia. Ada kompetitifnya. Petanding dengan orang sebelah. Anak jiran, anak kawan, anak saudara, anak uncle, anak adik, anak kakak. Ya Allah, anak kakak dapat 5A, anak kita tak dapat 5. Seolah-olah itu lesen untuk masuk syurga. Boleh nampak?